وثير دي تولين تيكو 5 كاسكي أقلا دي مونريال أقلا 22 فوغا 2020 أنا مكيس دا سكواس يقعدان فموسو نتنكرا نشموماح إذا ضرونك أكاد الجزائر أكثر تولمد تيكو 5 تلحاد مشوار مقر أكد وموسو ياكين مجال وذابو الجزائري الساكيم يقفلو سكواس أثان الدويوث تدويلت أكد سين إذ كثور مثنوميت ولا دلان تسكان قطاس تدويلين تيكو 5 كافو موسو كيدغا السنم علي قايدين أكن السنم داغني كمال أماري وقبل نروح كنا نسقردش أسكاسي يدسن أفاني عدان أفاني تسدون أو دينا كان غادينير أسيني ثنميت مقرون يونو نازور حكيم تيليوا اليوم سلاي ديوث نوفا نظام أدي تسدونا غزدات يخدمن تفلوين كي اللي طبلو أتصي دي خدم أفاني أنان أموسو يكي انتقرولا وشمو مح وزماتني تسامع ثورة أشكورني دي سفهم نتسامع ديوث دوي تاي ديلين أكيون دنيا يدس سيارة غزات وسيني تنميت إما يردي فكا تفلوين كي إيه السيد بغير العضيل السينير إنو جاون الحرمة علي قايد زوف لك كمل زوف لك الزول وسنا الزول يخاف ديتولا من تكسك اسقسينا مزواغو غنروح كان السريد ثان يعداو وسكواس اثان السكين دي مونريال الا ديون تكلير مقرض نزاها عطى النوع الغورس القايث ذا شو اذا حلفون ون دبذوها عرفت يعني قايدين نك ينكي ثورة كان يعداو سكاس دونك الزمرة سناني entre parenthèses entre guillemets c'est une célébration mais aussi ضغيث باش الشعب يفقد باش اسنياني عقله نغدا ديجا غورنا غا سكاس نكليث دا ومازال غادي نكمل دونك ماشي تمغرا كان مي ضغيث سي une façon de dire que قلت لا مازال نكمل ما قلنا نكمل غير نسعى اسكاس نكليث كونتر البوفوار هاكي اكيد تسمى بغيتيني راني كمال كتبوا لي يعداو سكاس دومنو خاطر ثيك نتا مزواروث اكدود الجزائر يفقد اين عنن ثالوث النيف خاطر ثيك نتا مزواروث الشعب يفقد كونتر السانكيام موندا السانكيام موندا سيتي اون humiliation de trop pour le peuple algérien donc يفقد pour sa dignité et c'est pour ça que jusqu'à présent الشعب الجزائر كما يقل يوخم خاطر ثم زوارو كونتر السانكام موندا كي كيستون دينيتي بعد يسد ثلث كونتر السيستم اذا ينيد جان اموسو نتقراولا الجزائر 22 فيفري نيد ديمارينغ خراطه 16 فيفري 9 امشوار يطول لا معنى اكدود الجزائر يقرا شران لي فالور يقرا شران دلوفا يعني تقدود ني سوفوغن وزمرسنا نيمن 9 ايزوران يتسر يومزروي للزي زمر بعد نحكو فين عنان كيما بغيو عبان رمضاني وشات نغان دا شي تاوي كوم بروجي خاطر عبان رمضان نغانا خاطر يويد ثيكتي تماينوث نيلان نديرسي ان ايتا مودير سيتادير ثورة اين تعيطو بدود الدقه ايتا سيفيل اي نو ميليتير رشيد إيزورانيس اللي كونين عبان لي ديبو إيزورانيس تكتي وين عبان بالرام ودين دوكاليست بالمهدي ويديك نيلان رصان انكلاق الحال اون بلاتفورم ني ندورا اسا اكدود الجزائر يحوج تكتي وين غان عبان رمضان غان البروجيس مي en 2019 en 2020 il a été réhabilité par le peuple algérien et c'est ça la victoire actuellement et je suis convaincu باللي منا باللي اكدود الجزائر ادي يكمل وشو قدود الجزائر التيلي ذا شو مشوار ايطو اكا مشوار يطول اللي قايدين نبدا هما ولا فو مشوار اسكواس لا بيرسيفيرونس ما كيزما تصامد نشتكي انت كان الشعب مازالوا يعيا غاتو لما اسكواس ماشي ذكرى دايروا دي ضريب ديال الجناس النظام ولا على راه ضغيث الفوين نفهم باللي اشد الطلب مازال وفي الحقيقه لا باسكو اشد الطلب الحاجه مقر
طلع بد يبدل الحاله البوليتيك، يبدل ماطي، يبدل القاعس مثلا يدير خفيس يبدل. دونك السيستم هذا كان لان يسقط يروح يبدل انت غير لي براتيك غير لي بوليتيك، يبدل انت لي راغل القوانين للشون بوليتيك، يبدل كلش. مش يبدل كلش دي لي الشعب دي لي ان اكتور بوليتيك important la nouvelle le nouveau champ politique d'idéalise cette zone. Donc مازال la persévérance parce que مازال الحقاره sa finalité والحقاره sa finalité. mais الشغلاقي والدول نفهم باللي شراو دي الصوت الحراك يصوت ديال الحوايج تلايوت الحاجه قررت الصوت الحراك سي لا كونسيونس بوليتيك. سيك الجزائري يقلد يتلت هذا البوليتيك. لا بوليتيك سي ماشي ستين شاس كاردين وين يحكم من كان وين يخدم لي بروفيسيونيل سكون ابل لي بروفيسيونيل بوليتيك تراث قلد لا بوليتيك نو شعبي نورمال يقلد يتخمم البوليتيك مازال يقيد لنا اكسيون بوليتيك الجوفرنمون ناس يخدم الحساب اسكو العاليت وتلهان يقول تلهرا ان ديسكور ناس يخدم الحساب. دونك الشغلاكي ديجا سي ان اكي مقر. مي غير غير يسعد دوطر زكي سينكيام موندا اون بارل بلو تو نهضر على بوتفليقه في السينكيام موندا يروح القايد صالح يروح ان طونك كور مي لا بريسيون باش نجيها كذا بوينه نزمر اسناني مي خاطر باسكو العسكر مازال يحكم تبون سي قايد صالح دي يخمم دينا. دونك مازال انا نقلق اللوجيك قايد صلاح مازال كان قايد صلاح ينوز انفلونس بوست مورتام مازال يموت مازال ينوز انفلونس لا بوليتيك ولكن مازال انا نقلق سميت مي شوف غير ضروري ولكن اللي لا الحوايج يخمدين il y a des éléments نيتور de grandes personnalités نسعى الطاس القوه الطاس الهبه فراق الحبس إلا العمرو الميز باللي دياس شاف الجوفرمون يديس معك الحبس يون يطفن لا سيكوريتي ميليتير يديس معك الحبس يون ان غران ريشار ان غران انتربرونور يديس معك الحبس سا سي دي زاكي. مي مازال دوتر زاكي تيجي سي دي زاكي دو الحقادين قبريث يويت شغلاكي رنايتا. مي لوبجيكتيف برينسيبال سي كو لي زاكي ما نسميه لي زاكي انستيتيسيونيل. مازال الحراك لا افير او ميم انستيتيسيون. مازال الحراك يتناغ واحد لي ميم انستيتيسيون. شنو يبدل؟ كي راهو يبدل لي انستيتيسيون سو سون لي ميم جوست بدلن كرا اللعبات كي نيتو يوث نتجمع ثاني نيتو جوست راه بدلن كيسميت بدلن تبوني تو واحد بوتفليقه لا بريزيدونس ما تخدم واحد بوتفليقه يتخدم تورا الجوفرنمون كي قبل الجوفرنمون ياثن بوتفليقه كي تخدم يخدم وني لانتورا. دونك سو لو بلان انستيتيسيونيل كيراو يبدل. سي بور سا الحراك مازال يكمل. ثاني مثال اللي هذا دولا روكا كمال هادشي دينا عليه كان هذا ني جان كي نقرا الفرنسي كاين لي زانتيليكتويال لما كمال داوود يويس كيقرا وصل دي بول الحراك عطاني قوالا كي دينا وكيل لي زانستيتيسيون مازال يثبت ذا شو تمورني كيتشيني اسكو كمال داوود يتسال الحق نغلا كمال داوود il intervient en tant que homme de lettres en tant qu'intellectuel يفيد تمغليس هذا شو دوارا بزاف يبونا دي سيغ اش دينا كمال داوود كمش توالي يفيد تمغليس ثمغلين كمال داوود يفيد سون بوين دو في يزمر لي يغلط يزمر لي يسعى كرا لي شوز لاند ذا شو كتوالي كيني الصحه نقيله الصحيله كموسو سيمانيس يلزم دي قبل اموسو ولا عدي قبل باللي il y a des insuffisances باش يزمر يدي الصوت الغيس الصوت البوت نتراسي ذا شوت سي الشعب اكدو يقرا يلزم ديرو واحد السيستم لي با الي اونكور لا الا مازال عندي بد سافو دير لوبجيكتيف بروسبر كي دينا عليه مازال عاد ني با اونكور ابل سي بور سا كيل يا سيرتان ديتيرميناسيون الشعب السيقار مازال مكملين دايور سي بور سا كو جوست زباد نقل
la question de la récupération du 22 février déclarée comme fête nationale, c'est pour justement, ça fait partie de ce qu'on appelle la contre-révolution. Dans toutes les révolutions, il y a ce qu'on appelle des contre-révolutions. Le Tebboune Terbati, c'est le système de l'Entoura, il est en train de faire une contre-révolution. La date du 22 février décrétée comme fête nationale, ça fait partie de la contre-révolution. Donc, Toura, خليت ديك كفن في مغلين سن فين على الانتقال ولا ساعد depuis le 22 février يخدم دي كونتريبيسيون كمال داود يخدم دي كونتريبيسيون شاطن ويديك اللي ساعد دي مغليين ديك كفن الدين ذا شو كوريونس مغليس ذا شو اموسون تقرا ولا نيك الجزائر ça dépasse tout le monde. C'est pour ça que وليزمير لا يذهبوا للجزائر لا يكراو النيلان ميثدون la révolution, il de dévier la trajectoire de ce mouvement parce qu'il est parti à long terme. C'est une question en dehors du système. Je pense que ce mouvement-là, il s'inscrit dans une dynamique historique. Ça veut dire même il est allé plus loin pour réhabiliter pas mal de questions sur la question identitaire. Il est évoqué sur le terrain. Et d'ailleurs, c'est pour ça qu'il y a l'interdiction démarrée par Gaïd Salah, mais apparemment, ça continue. Ce n'est pas le point de vue de Gaïd Salah. Gaïd Salah est le porte-parole de toute une équipe. Et d'ailleurs, c'est pour ça que nous on réprime et on essaie d'arrêter les Widik Nilan, Tawin, le drapeau, l'emblème Amazir, mais l'interdiction. Ça veut dire qu'ils ont criminalisé les porteurs de le porteur de drapeau, de l'emblème d'un drapeau Amazir. Donc ça veut dire مازال عاد نطرشي امنوا الا ونقد ثالث هذا كان ويديك كيف نديروا لي وينسن يود اللي تيلعب الروليس خاطر تولي كشندونز دوزيام فاز من بعد تصدر دون الديبا هانك تولى كاينه باش موسو هذا الصوت اللي بغيس يلزم نروح فير اون ميور اورغانيزاسيون شو كان بغا كان اسكسي كي انت طون كتكير تينا ديال نون مباد ساسكسي ادو على ما دغورك عليه كمال يفتاد اولا كي مجال ثقيرولا كونتر ريفولوسيون داني سواه منا كي كل غاشيه مدن امتى كان جوستومون تبون il a officialisé dans une journée nationale le 22 février qui comme journée nationale زعما pour تجمع تجار اجذوذ العسكر. Est-ce que c'est de la contre-révolution ثكي؟ Oh, une autre façon de faire la contre-révolution. On peut dire que c'est de la contre-révolution ou aussi de la récupération. Hein. Parce que Simanis, il ne faut pas une chose, les Simanis, تبوني قراك باللي انك فقدتك الحراك. C'est grâce au الحراك اللي غدا. Et sur le plan conjoncturel, si لو كانوا لاش الحراك تبونوا للتلالات بريزيدنت. faut l'avouer. لو كانوا لاش الحراك ولاش وليت لا بريزيدنت ديجا هذه اللي دي سميس هذه اللي بوتفليقه يكملن غير اللي وسيد وايت طلمي باش تبون نو يدياس وايد غير غير il faut pas oublier que القايد صلاح هي دير ديبي الحراك انك العسكر اللي انا اكومبانياتور يتسعف الحراك اللي لا بور بروتيجي الحراك يتسعف الحراك دونك كان يسعف انا اسكاز ثورة كان يويا يقراك نك الحراك ينو الحراك لا ريكوبيري كان يقراك بلي سي جورني ناسيونال غير غير وكذو ذاك العسكر انت لو كان يزلط الحراك سي ميك مانسا براتيكمون il était قراص نبغى ليطا سيفيل صافي دير ان ريان افوار واحد العسكر إلا ريان افوار العسكر واللي بغى راك العسكر يدياغري مانيش لا بوليتيك انت خمديه وهذاك لا جورني ناسيونال صافي لا لي لا بوليتيك لو فات دير كو العسكر واحد الشعب تدون بور لا ديموكراسي صافي دير سون دون لاكسيون بوليتيك بور لا ديموكراسي وسعنا راه الدروا يخمم لا بوليتيك هنا دونك ils n'ont pas le droit d'être ni الحراك ni d'avoir ils n'ont pas le droit de faire de la politique ils sont الحراك يخدم توراسي الحراك يخدم لا بوليتيك plus le pouvoir qui est en place يخدم la politique le pouvoir civil qui devrait mais ce n'est pas le pouvoir militaire ça c'est la revendication الحراك خلاص قيم قد كازيرنا تجد الشعب انت يخدم لا بوليتيك غير لي جون دي فوتين في اللاتسون لي جون دي ريبريزونتين الشعب كي وذاك يخدم لا بوليتيك
المثالي تنبود سحري شويسين تدويل تاكي اكيد زنيغي كمال توغا اين عدا توغا سوري في دي تدون لا دوزيام فاز امكي توالي كمال شي دي تدون وامكي لا قادر لي نشوال كنا الرشيد تولى باللي لا دوزيام فاز سنين نوصو تقرا ولا اللي نكتبوا تولى غير لازم يروح فير بلوس دورغانيزاسيون عطولاش استراتيجي ولاش وي لورغانيزاسيون خاطر ذا سروت كان تسمى ماشي دا سروت مي دا شو سدير تورا مش تولى كي ناس لو قد خانا كذا سروت تفوند نث مارش سبيكتاكل شاك سومان شاد لو قد كي خانا كا نو شوف الرشيد كي تولى كينا سي اون ريفولوسيون انيديت n'existe pas وقبل لا c'est-à-dire de révolution qui est faite de cette manière-là pendant une année efficace pacifiquement même si le pouvoir d'Abou Zaïri cherche même sous la violence pour justifier son intervention et briser cette révolution-là. Mais l'affaire de la violence, l'Izmir تخدم خاطر déjà تعوز au niveau international et deuxièmement vu l'ampleur de la manifestation à l'échelle nationale, il ne peut pas réprimer partout. Avant, il avait une stratégie à dire le mouvement en dehors de la capitale et de la Kabylie. Et la capitale, à dire la Kabylie l'a isolée. C'est facile pour discréditer parce qu'ils ont l'habitude de jouer la carte régionaliste. Et cette fois-ci, oui, c'était ça la stratégie du pouvoir, mais il n'a pas réussi. Il n'a pas réussi à khatar les acteurs du mouvement. La Kabylie, la capitale, les autres villes, l'Est, l'Ouest. Il y a des échanges, il y a des contacts, il y a un réseautage qui s'est constitué hier les acteurs. Donc la peur la manipulation du pouvoir pour discriminer, pour manipuler, etc., ça ne marche plus. Malgré qu'il a même utilisé des personnalités politiques, entre guillemets, pour semer la haine contre la Kabylie, le qui souffre zéro Kabylie, etc., etc. Donc, c'est des stratégies du pouvoir pour isoler mais Chabak Zaïr, il a déjoué toute cette manœuvre-là. Donc, toutes ces manœuvres-là, ils sont déjouées, et c'est pour ça que le pouvoir est حصل شو يخدم خاطر هذا بول الجزائر يزرب ثقرا ولي للدوله ولزميرة السحبس دونك ثورا كي كتبنا كاين باش فريمون الموفمون دي الصوت البغيس يوث يسقي نروح فير ميور اورغانيزاسيون كي كتولي لورغانيزاسيون باسكو تيلمون سي ان بو خاصهم ديسبدي بلاتفورم يسقي كي كتبنا كاين راشد كتبنا كاين يسقي يروح يوم فير دي كوليكتيف فير دي كورديناسيون بعد يلقى كونفيرجونس افيك لو طون باسكو زمرتي تصريت هذا في الجزائر زمرتي تصغليت مالا تو با في دي زاكسيون اني توي الشعب الجزائر سوا بور دي غريف جينيرال pour des campements, c'est-à-dire par exemple prendre des places publiques pour un certain moment jusqu'à ce que le système tombe. Mais ce genre de choses, le problème qui se pose, est-ce qu'il y a une coordination, il y a une autorité morale du mouvement pour qu'il va faire appel باش اديو في لاكسيون باسكو شو البروبليم الرشيد بوليتيك يلزم une action concertée باش تطلع المره العباد ماشي تاع باش كيخدم دي زاكسيون ايزولي ça veut dire que باش كان يخدم l'action juste كيوت نتا دارنا لا ولايه كيوت لا دايره كرا ça marche pas يسقيو au niveau national يبوش لابيل باش تغري اتيلي au niveau national يلزم لي une organisation au niveau national تاع une autorité نزبر اكدو ادير دي تيغري ويديك نتخدم دونك لا بيرسبكتيف تكون كاين باش يتصاوب يلزم نروح فير دي كوليكتيف فير دي كورديناسيون فير اون اورغانيزاسيون باش يلي تيغري اما لا دوزيون سيفيل اما دوطر فورم دورغانيزاسيون ليسونسيال لي مارش hebdomadaires c'est pas suffisant pour faire tomber le système parce qu'on a l'impression هذا بولزاير il s'est adapté à ces marches là et donc il arrive à trouver des formules pour que les choses se passent vraiment du monde. Et en même temps, lorsque j'ai parlé à Rachid de l'affaire de la contre-révolution, tout ça, ça fait partie de la contre-révolution. Parce que le c'est qu'il y a des moments où même les acteurs eux-mêmes ne sont pas conscients des enjeux parce que le fait d'être contre une forme d'organisation, à discuter la forme d'organisation, le pouvoir s'allonge qu'il n'y ait pas d'organisation. Le pouvoir il fait tout pour casser toute personne
toute Toute élite. forme d'organisation qui tente le. Oui. Ouais. C'est-à-dire le pouvoir, ça n'arrange pas de toute façon l'organisation des mouvements. Parce qu'il sait qu'un mouvement va être organisé, va être une force de proposition, une force pour faire de la pression, pour appeler à des actions grandioses, pour infléchir le pouvoir. Ils mettent le pouvoir en une semaine. Quand il va pour une grève générale d'une semaine, neutraliser كلش, il y a une instance qui l'appel pendant une semaine, le pouvoir est dirigé. Mais le problème qui se pose, c'est qu'il n'y a personne qui peut appeler pour que l'appel soit entendu. Donc le fait qu'il y a l'absence de cette instance-là, le pouvoir joue avec. Et moi personnellement, dans pas mal de débats là où j'ai parlé même, le mouvement il est devenu arraché un objet de manipulation. Même s'il est difficile de manipuler, mais il est devenu un objet de manipulation pour régler des comptes, parce qu'il y a une lutte clanique, il est là. Tebboune, il a été élu par une partie militaire qui est défendue principalement par Gaïd Salah, et Gaïd Salah n'est plus de ce monde-là, mais il y avait d'autres, une partie de l'armée, qui ont soutenu Azdin Mehoubi. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire, et d'ailleurs la preuve, Chingriha n'est pas ministre de la Défense de manière officielle, n'est pas Officiellement, on n'est pas. chef d'état-major officiellement, il est par intérim. Donc déjà, ça veut dire que le conflit n'est pas encore réglé. C'est-à-dire qu'il y a toujours ce conflit-là, il est là. Donc ça veut dire, et en même temps, la gestion sécuritaire, je suis sûr et certain il n'est pas sous l'égide, le contrôle de Tebboune. Et d'ailleurs, Tebboune, il a pas mal de rencontres avec certains politiciens. Il a promis, par exemple, de libérer des détenus, ça, ce qui est bloqué même par certains cercles du pouvoir. Et d'ailleurs, la preuve, c'est que un procureur au niveau d'Alger, il a défendu les manifestants pour dire voilà, Chabi Saleh, etc. Il a été muté. Pourquoi? C'est-à-dire parce que certainement, en dehors de ses convictions personnelles, c'est possible peut-être qu'il répond à d'autres cercles pour dire que, et de toute façon, c'est une preuve que le système n'est pas homogène, il y a des luttes, et c'est pour ça que le mouvement peut être utilisé pour que les comptes entre les différentes colonnes du pouvoir vont régler sur le dos du mouvement. تلميذ باش نتكثر غطس في وكذا غادي سمحتي لنا خاطر نسعى الوقت شطاح يدهمر ادوغالا تكذ رايك ومن بعد كيفد شادي نيم دم سلاي ان كارو علي توفق شي دينا كمال بوكن Moussouekien, il a du mal à se structurer, dans le pouvoir, il fait tout pour qu'il ne se structure pas, et dans le Chine, et chez jeune, et enfin, il est une mode d'Algérie, Goumen est-ce qu'il y a une certaine méfiance idéologique d'une partie avec l'autre, et que jeune à quel point de famille, la Tégoulen Algérie, on va avoir il a fallu attendre 2 ans plus tard. La plateforme de Sommam et Wakinet se donne quelque chose, un équilibre, une plateforme claire, nette et précise, un petit peu le zéro zika. هذا الشيء جان جان تلاقي cette méfiance ne serait-ce que القبائل les هكذويات parce que c'est pas clair. يمكن نبغي لي الزيرو زكا نشوفوا يمكن تموت القبائل الزيرو زكا هادشي كنت ديفاني كون شكل هادشي كي جان الحراكي غادي الحراك الزاد اسكو تي داكور وقال دي قارنا كاكي باش نفهمت ثالث ثاني سقي النغال لما كيديبان الحراك الحراك يفو با ينتو باللي يباند صبرا لي ستركتور يباند en dehors des structures, en dehors des partis politiques. Non, il va dans le Rachid Nerouhan, par exemple, il est place publique le 22, en tant qu'individu, en tant que représentant d'une association, d'un parti politique, il est le 22, non. Avec une réponse, donc c'est des appels anonymes. Voilà. Et d'ailleurs, ça a marché parce que c'était anonyme. Le candidat parti politique des syndicats, de cette façon. Donc il y a une méfiance. Et cette méfiance-là, comment ça y est, il nous ramène de 91, mais le processus électoral en 91, il y a le processus démocratique en même temps. Donc ce qui veut dire que même la société, en 2 ans, elle commence à se structurer démocratiquement. Il y avait des syndicats, il y avait des associations, mais
par la suite le terrorisme نغاين donc la violence المحلة نغاين الغاشي اللي خدمنا لا بوليتيك ومن بعد توسيد لا ديسيني بوتفليقه لا دوزيام ديسيني بوتفليقه ينغام مره en quelque sorte l'exercice politique et la pratique politique ينغاير سواء ذي اللي تيدس dans une association دي اللي تقربتي البوفوار سينو عقلك وتبين تاعو وتكزيست تاعو دونك الشعب il s'est développé en dehors de ces structures là donc كان يقيماس قلباليس ça c'est une vertu تقيماس وليد الحاجه العالي تي هنا دي وين هادي السيكفان اماكن صغار السيكفان الحوايج باش يدي الاول دونك يبغى يقيم سيس يلول ديس يبغى يقيم يمكن تقيماس ستين ايديولوجي دونك يا سو ريفو دو لا ستركتوراسيون اي دو لا ريبريزونتاتيفيتي تقلد ستين ايديولوجي داخل الحراك تقلد ستين ايديولوجي تسعه سي اسبي بوزيتيف سي le Hirak il ne peut pas être récupéré, manipulé, récupéré, mais sur le plan efficacité, on est là une année de mobilisation. Le Hirak, en quelque sorte, il a réussi des choses, mais il n'a pas atteint son objectif. Le Hirak, il s'est identifié à un mode de protestation. ولا الغاشي سخلط entre الحراك et la manifestation. Tout le samedi ou le الحراك اللي كان يصير le vendredi c'est la manifestation. C'est un mode. C'est un mode de protestation seulement. Ce n'est pas le Hirak. Le Hirak, il est présent en principe toute l'année. Il est présent parce que c'est une conscience, c'est un rejet et ainsi de suite. Mais c'est de la manifestation. Et cette manifestation est là, de la halit, mais elle les a piégés. Parce que la manifestation, par définition, c'est quelque chose de pacifique. Donc c'est bon, je suis pacifique. Donc le moyen qui correspond à cette vertu de pacifique, c'est la manifestation. Mais la manifestation, ça a ses limites. Ça a ses limites, ça a ses limites, parce que la manifestation, qu'est-ce que les résultats قلت مورا لا الديمقراطيه اي تكاف سي ريزولتا ودين تكافر قلت مورا لي بيي اوتوريتير ملكني دون لي بيي اوتوريتير la manifestation par exemple dans une démocratie le rachid dit manifester et de les élections tu réponds pas à leur tu réponds pas à leurs revendications et de les élections le rachid voter mais c'est pas le cas en Algérie le vote نعلم باللي التواغيث مدراح سوفورنا وذاك نفوتي في اللاتسن داير ديفير ان اكزومبل مالاتش فاهم ده à Montréal, ce qu'on appelle le printemps érable des étudiants, il y avait une augmentation des frais de scolarité, le gouvernement si vous voulez que quand les élections, les élections, les augmentations des frais de scolarité, parce que c'est notre gouvernement. Mais c'est Bouteflika, la suite c'est la même chose. Donc, en général, dans les pays autoritaires, les actions violentes. D'ailleurs, la référence, le 1er novembre, le 1er novembre, il est organisé, non. Le 1er novembre, il est né organisé. Les 6 années étaient organisés. Ils avaient un discours. Il y avait le manifeste de 1er novembre. Est-ce qu'il y a un communiqué de l'Hirak et un mouvement qui n'est pas structuré et représenté formellement, on va parler en son nom. D'ailleurs, il y a beaucoup de gens qui parlent au nom du Hirak aujourd'hui, y compris le président للانتورا اتلكفو سكسيان غيرو اما كتشيني اما ياليا كمال سكسيان غيرو ذا شو الى وسيرم نغالا دوفون طون de blocage parce que c'est des blocages le Hirak il a du mal à s'organiser c'est un blocage امشي يفاصل البلوكاج كاين ومشي اما حد ديزا فاصل كده كاين il doit s'organiser امي كابتن الرشيد بقي داول اللي كان جاو يعني اسماء باش ريزومي مليح اللي ديوا خاطر الانتشار يسقسيني ويد نهضر يوث ايديتني سورتو الرشيد ساعه يوث لا كيستيون دو لا ترانزيسيون ديموكراتيك الشعب مازال عندي انسيست خاطر لا ريبتور راديكال اللي تمنيو وجدود الى قد ماكس لا ترانزيسيون ديموكراتيك اون دور دو سيستم وين ترى الشعب يوث دوزيام باش اللي خاطر هكذوذ يفريا
قال لك كاين بغي غير رupture systémique et non alternance clanique. هذا الجزائر il est dans la contre-révolution, il veut une alternance clanique. Ça veut dire changer de Bouteflika Steboun تجمع الستايل dans le cadre du même système. الشعبي قال لك non بغيت وكست السيستم هذاك مرة جو مون فو لا تبون لا بوتفليقه لا قوايط كيفون مرة نبغى ان اوتر سيستم بوليتيك ان اوتر سيستم دورغانيزاسيون دو غوفرنونس سبو سا كان رشيد ماذا بيا غير كانت نجعل غرس نرو كان شتو حاجه الوقت سورتو كان تولفا مليح تخدم دون اون اوتر ايميسيون خاطر اون دوفري بارلي سور لا ترانزيسيون ديموكراتيك سور لا شارت دي فالور كومين باش وتنتقل رايين طران اثمور 91 ثمورت الجزائر زمرت توغال اتقل انسي تكا ملا الشعب الجزائر اموسو برينسيبالمون وانتقراولا نيلان ثورة لو كان جامع تنفرو سور اون شارت دو فالور ديموكراتيك ان يولاش ولا ديون اللي زمرت تحرك خاطر زمري من خلاف سور ان بلون ايديولوجيك سور ان بلون دو بروغرام ماين عندنا جوستمون في الشونجمون انستيتيسيونيل سور ان بلون دورغانيزاسيون de l'État algérien, du système de gouvernance arrachide, ils se mettent nefrou sur les règles du jeu. Il y a des choses qu'on ne peut pas négocier. Donc ils se mettent nefrou في ديكتي أخطر كانوا زمري قبل كينا اتناغ أسا باش يدي الجزائر تماينوث تجديد ويديس يكسر une dictature militaire يكسر ريجيم اوتوريتير باش يدرع ان اوتر ريجيم بلوز اوتوريتير فلاس بالك كبير فلاس ويتس ان ايتا تيوكراتيك دونك الرشيد ده هذاك اللي زمت نفرو قبل اللعبه كنسقار نزيد تشفنت لي كارت اللعب باللي لانتيران تلوفاه ونزمرين قبل نيغوسي في اللسد سي دي بال لوسك الشعب الجزائري فوق دي قراك الديمقراطيه الرشيد الديمقراطيه سا دي برينسيپ سا دي فالور il y a des principes fondamentaux dans la démocratie on peut pas négocier في اللسد donc c'est pour ça que ودت نسقرش مليح انا على جوستمون سي فالور لا سيستم دو غوفرنونس تو سا مي ليسونسي تو شوز دينا كينا باللي الا الرشيد وسيرم خاطر البوفوار الجزائر il a utilisé toutes les manœuvres والشعب الجزائري يفاق فكر باللي شاك سومان الرشيد سي كوم سي اكدود الجزائر يخدم فسرديد بوندون اون اني اكيد دينا يون زرايق مادي فيسبوك الناس نورمال في ماستر دو مره الشعب الجزائر كيسونس بوليتيك ايواش خاطر بوندون اون اني سي تو الموند كي ديفلوبي ان ديسكور il parle de constitution, il parle de loi, il parle de système de gouvernance, il parle de tout ça, alors qu'avant, il n'y avait pas ce discours-là. Donc déjà, il y a quand même un saut qualitatif sur un plan de discours. Oui, c'est vrai, fait dire le système, il va dire le système, il y a plus d'organisation, il va vers une transition démocratique, sur des valeurs, il va les élections, après l'élaboration de toute constitution où il y a les vers toute élection à Rachid, ils se mettent une flou sur ces valeurs-là communes que personne ne doit toucher. Est-ce que ce sont des constantes sur la question identitaire تمازيغ ملي دازت الطرق لا كونستيتيون تورا رشيد كبرومبي نهضر في الناس اني ترس بلي كيقارن الجزائر ذاك الوعر نعرف سي تا فالسيفيكاسيون دو ليستوار كاميم سي اون فا ريبرودوير ce genre de conneries زدخل la constitution Rachid c'est une insulte ça n'a pas de sens donc déjà ils aiment la constitution Attili de Hajan Milan il traduit la nouvelle philosophie de l'Algérie moderne اني امشي تولا كاينه سي كوم سي تولا شكل اكزومبل تخمتين كونستيتيسيون سي كوم دو لوتوروت سي دير زمري ويخرن العباد صغار صحان دي فيزيتي مغليوين مخالفنت ذا شو لي كيستيون بوليتيك الرشيد سي لا كيستيون دو لا جيستيون دو ليسباس بوبليك دو لا سيتي اون ريغلون دي كونفلي دي لوت باسيفيكمون مي ما يديروهاش كي دياسيون كان كاين ساعه غداين وبريدو طار ذاك الخدمه دونك تو با اكسكلير با مال دو موند ça c'est du totalitarisme ça c'est du fascisme et on devrait veiller à ce que l'Algérie de demain soit l'Algérie démocratique, basée sur la liberté, que ce soit individuelle ou collective, avec la séparation du politique, du religieux, avec l'armée dans les casernes, et qui est bien dit, ça soit dans la plateforme de la SOMAM, la primauté du politique sur le militaire, il y a une idée l'état civil et non militaire. Parce qu'à Rachid, les indépendants sous le régime militaire, ils sont dans la politique, ce qu'on appelle le paternalisme. C'est-à-dire les militaires, l'indépendance, la violence, et l'indépendance, la force. Nous sommes dans un pays démocratique,
tu peux sanctionner un pouvoir par des élections. Et malheureusement, قارنا كنكني شويه تسلم صالحه ندمور بحال مرة كني صالحه ندمور كني زران شويه كراول السينم كني ديسيدي في الاول الشعب يقرد كي كاين باغي لا سوفرانتي يداير يستخدم ميم لانديبوندونس سي تري سيمبوليك الرشيد باسكو الشعب الجزائر يحس بلي تستعمر كتمورتيس دونك سي بور سا كيقرا كي كاينه باغي لانديبوندونس سا تو دير الرشيد سي لا سوفرانتي سي لوتونومي بوليتيك كو لو بوفوار ريفوز il veut pas d'autonomie politique pour le citoyen algérien. Et c'est ça l'acquis, c'est que les Algériens partagent un même espace, il y a une certaine forme de tolérance, même s'il y a des extrémités qu'on fasse attention, mais ce qui apparaît dans les manifestations, il y a une forme de tolérance qu'on doit préserver. Des choses ne font par des règles, les règles du jeu. بعد après tu es conservateur, يوني les démocrates, يوني les laïcs, يوني les communistes والحال مرة فينا سي لافير دي سيتوين كيف ترونشي. تنمية كمال الدول ماذا كتحكم تسلقيتها في لاشات اكيد دي فالور سيتويان الدول ماذا اللي اول اللي كنقيرو الى سيرم نغالا نمتي تولد لا سويت نيد سدون السيرم اللي غالا وي نو لا ولاش باسكو الحراك مالو كيمرر المدائن سون ابوتيسمون الجزائر سافو دير ثراتي اون اوكازيون هيستوريك une occasion historique باش يتاوي ان شونجمون نيلهاني ثمورت دونك الفوك الحراك يكمل جوسكو بو مين كان كيتبين وكان يكمل انهي لاس لي مانيفيستاسيون برك بورتون لانت دوتر مويان ولي التوتر البغيس ولي التوتر البغيس ولي تلحق راه الشونجمون راديكال ندير باسكو كان قال الديسكوريس il est radical mais dans ses actions et dans ses faits il n'est pas dans la radicalité. Il n'est pas dans la radicalité. Donc, ce qui fait, il y a quelque chose qui ne va pas dans ce sens-là. Donc, le Hirak, déjà, la conscience politique, elle est là. Ça veut dire le pouvoir, avant. 60. Chabi, il est là. Mais il ne faut pas oublier que, d'un autre côté, que le pouvoir est rare. Il y a يزمر يبدل العقليه ما العقليه الجزائر 62 تبدل لها 288 سي 88 291 تبدل لها يزمر تيبدل باسكو يسعى لي موين تيبدل دونك بور ايفيتي سا il faut que الحراك داريت يسوا بري en quelque sorte à développer une certaine philosophie, un certain discours et aussi à y aller vers une vraie démocratie. À revendiquer la démocratie, la vraie démocratie, là où il y a l'égalité, la liberté. Mais si tu as la démocratie, en fin de compte, l'égalité homme-femme ou lèche. Ou l'égalité entre les citoyens, une dimension culturelle, elle est marginalisée. N'irons pas mais qui parle que Kamel est une république théocratique qui est antidémocratique. Et une république théocratique, elle ne peut pas être dans l'esprit de Hirak qu'il veut se libérer. Afghanistan, je ne vois pas le citoyen plus libre que le Zaïre. Donc, l'exemple de Afghanistan et les États théocratiques, ce ne sont pas des États libres. L'Iran, c'est un État théocratique. Mais les gens, ils ne sont pas libres. Ils ne sont pas libres. Donc, nous avons la liberté. نعلم باللي ودي تاوى ليطا تيوكراسي دي تاوي لا ديموكراسي دونك لازم مره نقبل لا ديموكراسي من بعد نروح حدا بارتي بوليتيك حدا كورون الاخرين ندير لي كونسيرفاتور ويدير لي ان تي بو بروغريسيست اي انسي سويت لحقتي البوفوار تبين تي فالور كونسيرفاتور غادي تبين مالا تي بروغريسيست غادي تبين انت يقدم نكتبوا لنا نيطون مي الشغل هذاك يدير ماكس الفوت مالا الشعب يبغى على تيت دو بوفوار اللي ان بارتي بروغريسيست يروح يحكم يناظر من بعد يواني الصوت الخن الشعب مالو تعجب على الحال وما كيفاش الحق يبدل الرئيس باسكو الشعب يسعى لدروا يبدل الرئيس يسعى لدروا داير لا كريز لا ريبريزونتاتيفيتي ميم دي بيي ديموكراتيك سي كو ثوره ماش قا فوتير في الله ريان مونبيش غدوه يبدل الرايو لو بروبليم سي كو لو بوفوار نو سوي با خمغيك دينا خمغيك بور 5 ans دونك نبدل الرايو واش قيمتك الرايو نقدي Est-ce que tu me représentes? Tu ne me représentes pas. C'est ça la crise de la représentativité. Donc, il s'agit là un système d'arrêt. Des sous-forces, c'est la crise de représentativité. Il s'agit vers la démocratie participative. Il s'agit un
بلو بروش دو لا ديموكراسي ديريكت. يسحق الشعب، يسحق يسحو سيمانيس باللي انت يحكم، ماش قابد الغرايو يسحق السافل المون ريبريزونتون يبدل الرئيس. باغ اكزومبل لها مال هذا القانون نور نعجب لها سيرتان بيي دي خدمت اون بيتيسيون elle va être chapeautée dirigée par un député دقيقه هذه بدلت القانون. دونك il لينك دي زوفيرتور دون سو سونس لا. نكنيس باغ اكزومبل خدم الغاشي ديك بيتيسيون مي ساعتو كان بوا بوليتيك نير جوريديك يرو ساعات خمت دي ميليي دو بيتيسيون مي كراو تبدل القوانين دي سميس مي ذاها البوب دونك يخدم باغ اكزومبل او نيفو لوكال يخدم دي ريفيروندوم. سي فري اون فوا certaines collectivités en Occident يبغى يبدل لا ديريكسيون والبريد يخدم يعيط لي سيتويان ايا اون فا فير ان ريفيروندوم اسكو توالم. دونك يسحق ينوض سكون ابل لا ديموكراسي بارتيسيباتيف اي لا ديموكراسي ان بتي بو بروش لا ديموكراسي ديريكت. ديريكت تنمية ثانية جوست ولا رشي جوست يوم اول بريسيزي اون شوز تري امبورطون في لافير دو جوستمون ما يديش بدا عليه في الثالوث تاع الديمقراطية وصح خاطر الشعب متعيط ايتا سيفيل اي نون ميليتير. Pour juste préciser une chose. Là, une confusion, l'amalgame de certains. État civil, ça exclut aussi l'état religieux. C'est très très important. Justement, oui. Parce que là où il y a la confusion, les justice civile. Non. État civil, c'est à la relation avec la civilité et la citoyenneté. Et la citoyenneté ne peut pas être dissous de la démocratie. Donc l'état civil, ça sous-entend aussi l'exclusion d'un état théocratique et religieux. C'est très très important. L'amalgame, la confusion. C'est très important. L'état civil, ça exclut l'état théocratique. وكين تذويل كريد نبوين المند ومولين امزوارو موسو يكين يمونقار تجاولا مش مماح اما ناكل دنقم ديلي تذويلين دي تدون ثياب اكيد سين صلاضن نائم صلاضن على زاناليست نتسرتي تنتيكو ساكي كي على قيدي اكيد كما لا ماري ودار الطاسين بقاونا دير نحون ارزدات اطاس باولا ديالنا فنشتكى في مثل النظام نسارم تسعدام يدنا تقولني تيغرزن او نديني غير قيمه دي تلويد وثاني ميرنو تنمير